Hornbill TV aji yate Thetsumi Village, Phek District te ahi kena ase. Aru aji yate ahia laga din toh tai khan karne ekta significant din ase. Significant din toh ki laga ase? Kineka kuri kene jabole ase? Moikhan itya yate Hornbill TV Village Council khan lo mili kena mountain climb kuri kene jabole ase. Aru tate mountain climb kuri kene jai kene khuri ekta tani bole ase. Moi khan tate pra hi apni khan ke sob details dibo. Hoile bi yate mountain climb kuri kene jabi in terms of 1 hour or more lage koishe. Chairman bi yate ase, council yate ase. Moikhan tai khan logote mili kena etu mountain upor jabo. Etu lage Chairman, moikhan itya uthi kene ja toh, moi koi dishe, kiman diri nishina lagibo? Etu 1 ghanta toh eni bi lagibo. Kiman jon nishina upor te moikhan ke rukhi ase? Age na, youth office pra kunba 20, 30 manu khan jai ase. Hoi. Hoi. Acha. Aru etu khuri tania toh around 300 manu etu khuri tani bole ase de. Moikhan apni khan ke itya details sob na dibo. Upor te he jai kena khuri etu kile tani bole ase. Aru aji yate Thetsumi Village, Phek District te thakia manu karne aji significant din toh kile ase, etu la details toh upor te 1 hour piche te mountain thik tangko te khara kuri ase, tate punchi kene details dibo. Etu la age moikhan walk kuri ne ja la moi camera person ke bi, moikhan ke etu viewers khan ke bi dekhai ne jabi koi kene janai dibo. Kirikile Thetso Züri Medupo Army Tsükechü Menüpü Tsümeriya. Jutuino program tsawa mete kezüthi Army saha ape moi kebumiro apa hino he tsawa ye po. Hornbill TV niche te mountain climb kuri kena khuri ekta tani kena ahibo koishe. Koi dia nishina 300 manu bosti charta khel ase. Etu charta khel pra almost 300 mota of all age groups ahi kena yate log ekta tani ase. Etu khuri toh Naga manu toh dikhile jani lobo, jani lobo. Bishi bhari ekta aru bhal khuri ekta ase. Etu khuri pra ki kure koile olden days te dhan grind kuria laga, chawal etu grind kuria laga khuri ase. Etu khuri te small etu holes khan banai kena etu holes te dhan gushai kena dhan khan grind kure, khuri lamba kunba cholai kena. To etu grinder to khuri chola to significance ekta ase, aru etu significance to moi olop samjhai dibo, aru niche te bi jai ne manu ke kotha kuribole dibo. Viewers khan bi etu khan bhal pra hunibo lage, kile hoile etu Naga manu laga traditional significance ase, aru hodai etu khan bosti khan te hua ajikali nadikhe. Ekjun laga nam Ape Venu, tai yate etu bosti laga Thetsumi village laga ase. To Ape Venu to etu bosti te niyom ekta hoile to ki ase koile Christmas host kuri dia piche te yate khuri eneka next tania laga ekta niyom thake. Etu significance to moi iman detail pra najai jabo, bosti manu khan ke explain kuribole dibo. Hoile bi charta khel bosti te thakia nishina, charta khel sob pra all age group camera person etia dekhai dia nishina manu khuri tani bole rukhia khan sob bi alag alag age group khan ahi kene tani ase. Tani kene bosti tak jabo, aru etu moikhan upor te uthia bi almost 2 hours to lagishe. Niche ja to olop to etu ra to olop to komti hobo, hoile bi tani kene bosti tak jabo. Moikhan etia etu khuri tani kene ja laga sabo. Bosti laga history hoile bi moikhan chairman la side pra hunibo, aru Ape Venu laga mukh pra hoile bi tai kinika kinika kam kuri kene ahishe, aru etu main significance tu ki ase, etu bi moikhan janibo. Camera person etia etu la visuals khan bi viewers khan ke dekhai dile bhal hobo. Khuri tu itya tani kena niche ja dikhi pa ase. Mohan bi itu rasta tu olop to choto ase. Itu karne beach te tu ahi kena khara kuribole napari jaise. Itu khuri tani kena ja tu first jabole dise. Sabi khuri to kiman bhari ase. Yate rasta tak bi itu mati tak bi olop niche to kuri dise. Aru kiman itu struggle kuri kena bosti manu laga chukra khan itu tani ase. Itu bi mohan dikhi pabo sabi. Tahan bi itya bi bishi dangor struggle ekta ase. Khuri tani kene ja to. Rushi to tahan itu jungle te thakia rushi utu dangor khan cholai kene tani ase. To tani kene thaka to ekta chutu rasta pra he jabo lagya tahan itu to olop struggle kuri ase. But still then tahan tani kena niche tak jabole ase. Aru apni khan itu itya dikhi pa to olden days te exactly eneka kure. Poila to murgi bi mura aru sacrifice khan bi offer kure. Hoile bi moi khan Christian manu hoi ja to itya to itu khan nakuri jabo koi kene Ape Venu pra itu Hornbill TV ke bi janai dise. Ape Venu to kon ase? Tai bi bosti itu te thaka manu ase. Aro itu bosti laga former chairman bi thakishe. Tai to eneka hua to Christmas to duita bosti te host kuri dishe koishe. Tai nijor laga bosti te aru Jalukie te hoile bi tai host kurishe. To Jalukie te host kura to tai tate pra hi host kura to yate hoile bi mongso khan bi kati kene ani kene bosti manu ke dishe koishe. To tate pra Christmas to dui bar host kuri dia laga hisab te thaki jaishe. Aru tai laga next step hoile to khuri itu tania piche te tai yate ahi kene jungle te khuri khan hoile bi katibo paribo. Aru olden days te hoile bi manu bishi itu kuribole napare. Aru olden days te hoile bi enia Christmas host kuribo pare to sobse dhuni manu bosti te itu khan hi host kuribole pare. Aru itya bi same tradition follow kuria laga bi dikhi pa ase. Aro bosti manu sob bi ahi kene enia ekta khuri tania to tai khan unity laga sign ase, aro tai khan laga bosti te hoile bi Unity Tower koi kene ekta ase, aro tai khan unity to kinika ahishe itu la bi aro story ekta ase, mohan itu laga bi kotha khan bi kuri kene jabo. Hoile bi itu la age Ape Venu to tai ki bhabna kuri kene enia ekta host kuri ase, ki bhabna kuri kene enia ekta organize kuri ase, aro bosti manu ke ahi kene aro enia ekta hoi kene khuri tani bole dia to ki laga bhabna pra kuri ase, itu bi mohan kotha kuri kene jabo. Hoile bi itu karne to mohan first to niche mountain laga foot te aru punchibo lagibo. Mohan itya mountain laga tip te almost 2 hours loi kene yate punchishe. Mohan itya niche ja piche te Ape Venu ke kotha kuribo paribo. Mohan khuri tani kene ja nishina aste pra mohan bi itu la bi piche kuri kene jabo. Aji morning yate Thetsumi village 8 baji pra mountain te mohan uthia to moi la left te moi dekha wala jaga te ase. Tate uthi kene mohan 8 baji morning te uthia to almost 3 PM hoise. Itia pra hi bosti laga chukra khan of all age groups khuri to khuri tania laga ceremony to kuri kene itia yate bosti punchi bole laga usor hoi jaise. Itia pra yate mountain pra climb down kuria laga bi dikhi paise. Mohan itu capture kuri kene apni khan sob ke dekha ase. Age te koi dia nishina itu ceremony to ekjun laga nam pra host kuri ase, Ape Venu. Kun Tetsumi village laga former chairman ase. Aru niyom to koi dia nishina Christmas host kuria piche te hi itu khuri tania laga ceremony to kuribo pare. To Ape Venu mohan tai lo te ase. Personally tai ke kotha kuri kena through him mohan janibo itu ceremony to thik ki laga ase. To sir, apni itu ceremony laga nam to thik ki laga ase? Ceremony itu laga to hole to ami khan forefathers para aha to hole to itu Christmas kure khan aro pole de pathor tani kena busti khan ke khila khan itu khan hi itu khuri to tanye dan khundia laga ase itu to hole to. To forefathers para itu dan khundi kena aha to itu bishi value laga ase. Hole bi aji kali notun aha karne poila laga value tu najania hoise. Yate para dhan khundise koile toh khabole bi mitha, aru bhat pakale bi chawal bi bishi uthe. Hoile bi aji kali laga machine para khundia toh hoile toh bhat toh pakale bi na uthe. Itu karne itu laga forefathers laga toh value toh itu thake ase. Aru itu Christmas kuria busti manu ke khila manu hi itu khuri toh busti khan, chairman khan, authority khan laga te mangi kena hi itu khuri toh mani kena hi kure. Aru manu village council para authority na pale khushi khushi khuri toh uthaba na pare. Itu nisna khuri busti para order dia piche te hi itu khuri toh lua kena busti manu niyom kuri kena itu tane. Itu karne hi aji itu laga niyom toh forefathers para kinika niyom kuri kena ahishe. Itu laga ami khan itya toh khuri itu ta laga value thaka laga, ta laga profit thaka laga aji itu shuk kuri kena he kotha kuri ase. To apni itu ceremony khotom hoi jaile to jungle para bi khuri khan to katia shuru kuribole paribo koi ase. Itu bi ekbar olop koi dibo. Itu ceremony khotom hua piche te next ki kuribo apni? Na next kineka hoi ne jabo? Itu next time to moi laga last to itu hi ase. Itu khuri itu loise, moi to dhan khundia laga bana loise. Itu piche te to niyom to itu hi ase. Sir, to apni itu piche te jaine jungle khan te bi khuri katibole paria laga permission pai jabole laga ina huni ase. Itu ebar olop koi dibo. Khuri tu moi tu chairman laga te huti kena thakise koina council para chairman para order dise koile tu moi aru bi khuri ulabo pare. To aji kali laga etu age te to manu bishi bi traditions khan follow na kuria na dikhe aji kali to. Bosti khan te bi bishi komti dikhe, manu khuri ena tani ase na niyom khan bi kuri ase. Apni ki bhabna kuri kena, apni bi bishi bhag to Dimapur khan te bi thake, Kohima te bi thake. Bosti te ahi kena ena niyom ekta kuribole mon ase koi kena kina bhabna kuria la ase, sir? Aro kile ena ekta bhabna kuria laga ase? Itu kura to bacha khan future te itu forefathers laga niyom to najania hoise. Itu karne hi forefathers laga niyom son to janibo karne hi busti te ahi kena itu tani kena niyom to dekha dia ase. Naga manu khan ke tradition follow kuribo lagia la, nijor laga culture preserve kuribo lagia la message kunba diwole mon ase na nai aji apni la itu ceremony laga din te? Ami itu laga nijor nijor laga forefathers laga niyom som to nacharibo lage. Aru traditional itu to nacharibo lage. Aru nijor nijor laga kotha to nacharibo lage. Ami khan common common chola karne forefathers laga niyom pala bhal para kura khan to sob hari dia ase. Itu karne bacha khan ke itu khan aru sikhai kena ahibo lage Naga manu. Bishi thanks, sir. Apni Hornbill TV ke kotha kuri kene aji laga ceremony laga din te hoile bi apni la mon la bhabna bi koi dia karne thanks di ase, sir. Aro mohan age te hoile bi jaine dusra khan ke bi kotha kuri kene jabo. Hoile bi itu ase, mohan itia pra ceremony kun laga nam pra host kuri ase. Ape Venuh, former, itu bosti laga former chairman ke itia pra kotha kurishe. Tai pra itu ceremony laga significance bi koi dishe. Manu bishi bi itu ceremony to eneka host kurile napare. Manu bishi bi Christmas laga itu host kuria la bi bishi nathake. Bosti te poila din te hoile bi sobse dhoni manu ekla itu kuribole pare. To etia Thetsumi village khan khuri tani kene yate bosti te, main bosti te punchi jaise. Yate buhia khan to sob bi mountain te jai kene khuri tani kene ahia khan ase. Etia bhat khabole ase, bhat kha bi duita category thakibo. Duita category to ekta yate moi etia point kurine thaka to etu to mountain tak najai kene beach te ahine help kura khan to yate rakhabo. Aru etu to mainly to bacha khan kun punchibo napare, tahan yate pra khabo. Aru moi la left te yate khan to kun mountain tak punchi ne aise, tahan karne kha lua khan to yate packing kurine thake koise. Hoile bi moi khan yate nijor laga bosti, tahan la nijor laga bosti manu la side pra etu niyom to thik kineka ase, ekbar explain kuri dibi koine ekbar ko. Kun kun jai kine spot te where the tree has felled and carved this wood. Itu jaga te jai kine punchi kine aru tani kine ahia khan to tai khan itu bundle of meat, itu pack meat pabo. Itu opor te modu pabo. Hoile bi ami koa ase aji to modu tu napabo. Hoile bi itu meat pack kuria laga tu pabo. Khana, special khana pabo. Aru itu opor te itu rice para tea banai kine rakhia itu laga chai bi tai khan tu eni kiman khabole mon ase khabo paribo. Aru dusra laga itu offer ekta ase. Itu tu bura manu khan, bacha manu khan spot te, original spot te jabo naparia khan tu aru ekta area te thaki kine tai khan ke bhat sat hole bi, ki ki hole bi tai khan ke bi sob ke khilabo. Itu mota manu ase koa khan tu sob ahi kine roshi chuise, tani loise, tai khan sob ke khilai. Itu niyom ase. Aru aji bi itu laga hisab para sob manu ke itu tu bhal para khilabole ready kuri kine thaki ase. Thank you. Alright, thank you for speaking to us. Maiki manu khan to itu laga ceremony te bhag naloi. Itu karne ceremony te bhag naloa maiki khan to yate khara kura, tahan to itu laga ceremony, main ceremony to nahiwo. Kun ahi kene ase, tai khan to maiki kunba to traditional attire loi kene ahine cha ahine mota khan ke serve kura, pani ahi kene mota khan ke serve kura, maiki a handful thakishe. Remaining maiki khan kun itu bosti te ase, tahan itu ceremony te bhag naloi. Mohan dikhi paishe, maiki khan to itu mota khan khara kuri kene etia ceremony kuria laga area te to nagushe. Hoile bi kunba to upor tower khan pra sa ase, left, right, aru building khan te bi uthi kene sa laga dikhi pa ase. To mohan age te Unity Tower la kotha koishe, Tetsumi village te itu Unity Tower to kinika ahishe, itu laga itya yate bosti laga chairman lo de kotha kuribo. Acha sir, first apni la naam ki ase ekbar koi dibo. Ami laga naam tu Vetse Tsüzü, Tetsumi VCC ase. Alright. To mohan Unity Tower la ekbar olop explain kuri dibo, itu tower to kinika itu bosti te erect hoishe. Acha, acha. Thanks ase. Itu ami khan 2022 October 3 te ami khan to bosti manu sob bahar thake khan bi, bosti te thake khan bi, sob milai kene seminar dangor ekta ami khan conduct kuri loise. Aru itu time te ami khan ki ki pas pala laga khan to ki ki ase, kisa ki ki ase, itu sob churi dibi koi kene ami khan to ki hobo koi kene ami khan seminar te resolution adopt kuri loise. Aru ami khan itu meeting te resource person to takhan tinjon ase. Ekjon hoile to Sri Atso Dilo, ex candidate ase. Tai laga topic to hoile role of politics for advancement. Aru second hoile to Colonel Retired Ape Venu, member collective leadership, NSCN GPRN. Tai laga topic hoile prosperity through peace and unity. Number 3 hoile Sri Senu Pelokia Lasu, SIS, Pfutsero SDO. Tai laga topic hole role of community in economics development. Enika ami khan ta khan he bhal kotha koi kene manu khan ta khan laga speech tu ekdum khushi paise etu din te. Aro manu khan koi bi ekbar bi etu nisna meeting to conduct kure na ho. Aro speaker khan bi thik topic koise koine manu khan bishi khushi paise. Sa hisab hoile to bosti to mohan mountain khan te uthia, jungle khan sa, household bi almost 900 ase koi ase. To ekbar etu bosti laga geographical features khan aro etu ekbar last ekbar koi diwa. Acha, acha. Bishi tense ase. Ami short para etu koi dibo. Ami khan laga Thetsumi village hole to hill top te thaki ase. Etu mini tourist village ekta ase. Ami khan laga sea level hole to 1800 meters above sea level enika thaki ase. Aro aji kali to etu sal hole latest record hole to ami khan household 970 thakise. Aro population hole to 4120 enika thaki ase. Aro ami khan yate position te hole to 55% to busti te thake, 45% to bahar te thake, enika dikhi pa ase. Aro ami khan busti yate pora din bhal ase hole ami khan village surrounding enika koa to, sa to 70 villages enika dikhi pa ase. Aro tribes kobo hole to Tangkhul bi dikhi pai, aro Poumai, Pochury, Yimchunger, Sangtam, Burma, Sumi, et cetera enika thaki ase. Ami khan yate pora dikhi pa to na, din bhal ase, iman busti, iman tribe dikhi pai. Ekbar Thetsumi village, Thetsumi village laga etu bosti laga demarcation hoile bi olop koi diwa. Thik ase, ami brief history of Thetsumi village olop koi dibole mon ase. Ishwar laga morom karne, baba ama, grandfathers khan ke wisdom aro visionary leader bishi dikhi ase, enika dikhi pa ase. 60 years before, enika ami khan dikhi pa to, baba ama khan to tai khan resolution ekta banai kena Thetsumi ke dia ase. Aro tai khan kotha kuri kena thaka to aji kali bi etu te maintain, etu te stand kuri ase ami khan. Tai khan to, tai khan resolution hole to Thetsumi to aji bi ektai ase, kali bi ektai hobo. Aro ami khan laga village hole to religion bi khali ektai hobo koina ami khan etia pura puri Christian hi ase, Baptist na, enika hi ase. Aro history te pa ase hole, history te dikhi pa to enika pa ase. Ami khan laga area etu khan te hole to Sumi aro ami khan Thetsumi, ami duijon busti hi dangor ase koise. Enika huni pa ase history te. Aro Sumi ami khan boundary ase dei. Forest para aji ami khan bira jaga para to last tak te etu nodi para hi boundary ase. Aro nodi laga nam hole to Khukeri, aro Khiliri, to Tuphaleri, enika hoina ami khan nodi para boundary ase. Aro etu to British record te bi pa jabo. Aro Kokai Ape, Sir Ape Christmas kuria to 2011, 25 December tai Christmas kurise. Pala tai history khan to sob koi dise. Hoile bi etu din te ko nishina Sumi busti head GB, tai laga nam hole to Satahi head GB ase. Tai ahi kena stage para tai bi speech di ase. Tai koa to ami khan busti yate Ape laga ghor stage para koa to ami khan to forest para u nodi tak, Tuphaleri tak to ami khan boundary ase koine tai bi ahine ami khan busti Christmas din te tai stage para etu bi koi kena ase. Aro etu bi aji kali bi etu to sob Sumi busti khan bi jani ase. Aro tai khan laga history, tai khan laga souvenir te bi etu to dikhi pa ase dei koine short para etu to history to koi di ase dei. Thank you. Alright, mohan etia Thetsumi village under Phek district laga bosti la history janibo. Mohan la interpreter tai kuribo. Head GB hi history to kobo etu Thetsumi village laga. Me thu me di se, sü keji, moe, sü keji tena, ke tsü ke ve mi, shi ve de mo se, me tsü ka ga di se, tsü ko kho tu, tsü ni, me shi ti se, me tha mo se, ke chi ke shi me tha mo, ke ve ke le tsü de se, ka ga de lhu ji ne tho ke le. GB para koa to, Thetsumi poila ancestors khan para yate bosti te ahi kene settle kuria piche te, Itu Thetsumi laga history tu bishi dangor ase. To rich manu khan jai kine dense forest para dangor tree kati kine tate para itu tree para carve kuri kine aro mortar dangor dangor banai. To itu banai kine rakhia laga khali itu hi nahoi. Hoile bi bosti manu men folk khan ke inform kuri kine ekta ritual perform kuri kine itu men folk khan jai kine forest para itu wood carve mortar tu tani kine ghor te anibo karne bishi alag alag ritual banai kine ahe, aro itu khan opor te manu kun kun takot ase, kun kun itu bosti men folk majo te itu pare, itu khan first mati kine itu khan ke hi aro mortar tania time te moro bachao means do or die, ami khan life dibo koi kine takot pura di kine itu tin bar itu tani kine itu duri kine aro itu ghor te punchai diye. Itu tu Thetsumi laga niyam aro forefathers laga rituals itu tu bishi bhal ase. To tai bi encourage kure na eneka further rituals khan ajikali manu khan ke bi ena kuribole encourage kure tai bi. To ape bi tai aji itu kuria wala to itu future generation karne encourage kuribo pare. Thank you for speaking to us. Tai ke bi thanks aro apni ke bi thanks. Mohan itu thakishe Hornbill TV apni khan ke bosti te ahi kene ekta ritual dekha. Naga manu la society te ajikali enia bishi komti dikhe, hoile bi eneka ekta ritual Ape Venue laga ekta ritual tai host kuria pra enia ekta ahi ja toh viewers khan bi bishi dikhi pa ase aro tahan bi koa nishina Christianity toh ahi ja toh tahan poila laga rituals khan murgi mura na eneka animistic rituals khan toh follow nakure. Hoile bi poila laga itu rituals khan toh, itu niyom khan toh follow kuri kene culture, Naga manu laga culture, tradition toh preserve kuri ase koishe. Hornbill TV apni khan ke eneka nishina latest updates khan ani thakibo aro Naga manu laga culture, tradition laga significance khan bi apni khan ke update kuri thakibo. Itya karne iman hobo, moi reporter K Christine Yoke hua, with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Phek.